Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz nochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 20 di augustus. Ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularan di awe. Den Telenoticia awe Minister Herdey a tuma nota di e keho di comerciantenan Uni Aruba y ta duna nan un rason ariba esaki. Ademas, kico ta pasa na momento cu un persona su permiso caduca? Minister Dowers cu informacion encuanto esaki. Tambe Inspectie Volksgezondheid Aruba lo tin proximamente un conferencia pa mehora calidad y seguridad di cuido. Y den internacional haya sa unda Prins Harry y Meghan lo biba siguientemente despues di seis aña residencia na Merca. Durante siman, presidente di Comerciante Uní Aruba, señor Frans Ponson, ta tin hopi keho encuante di e maneho di Departamento di Obra Publico, DOW, relaciona cu entregamento di peticion di permiso di construccion. Den un entrevista cu Minister di Infrastructura, señor Rene Herdé, encuanto e keho aki, e mandatario ta splica riba e proceso cu e departamentonan aki en cuestion ta pasando aden. Nos ta den un proceso di reorganisacion di departamentonan. Pasobra mi ta duna e critica ariba tardansa di cosnan full full rason. Full rason. No tin ningun excusa. Ta increibel cu hende tin cu warda seis luna of mas pa un mapa di construccion. Mi ta bisa bo mas. Tin entre e departamentonan falta comunicacion. Pasobra ora bo ta construi un cas, bo haya un pida tereno, bo mester di diferente permiso. Awor aki nan ta manera los for e otro. Tin bia bo ta haya un, bo ta haya otro, tin bia bo ta haya tur dos. E no ta eficiente, e no ta bon. Y mi no ta critica e departamentonan. Esaki ta consecuencia di negligencia añanan largo. Tin departamento cu ta traha mitad di e personal cu nan lo mester tin. Nan no tin computer drechi. Nan sistemanan ta antiguá, proseduranan ta antiguá. Tin hende e den tin bèrdat ku no mester ta e den, tambe tin. Ke men ku e resultado di e negligensia aki nos ta wak pa no awo, pa añanan kaba. Pero mi ta komprende ku siertamente e invershonistanan, komersiantenan bisa awo ta mafada. Gobièrnu nobo a drenta i ainda e no a drenta. Duna nan te e nan ful rason. Nos a kuminsá A kuminsamentu e aña aki ku un kompania grandi ku ta bezig ta reorganisá tur tres departamento, bit, DLV ku DW, pa traha un di dje, anto ku un prosedura nobo, ku sistemanan nobo, ku software nobo, nos ta bai haya training, transparensia. Loke nos a boso wak nos hasi na dip ta apenas e komienso. Na DLV, Landmeetkunde, djis aki mester a sosodé kaba. Pero djis aki notarionan por en bes di bai para den rei pa entrega nan papel of buska papel, nan ta hasi online. Clientenan, abo na cas tambe por hasi bo asuntonan, incluso pago kikoni online. Nos tin e tecnologia, no tin nada pakiko e no a wordo aplica den pasado, nos no ta awor no invente, ta añanan largo nos tene, awor ki nos ta implemente, mi speransa ta Den kibra fin di aña pa januari nos mester wak kambionan signifikante, kuminsando ku esun di vergunning. Un di e kehonan tabata ku un persona no ta haya ni un kontesta for di e Departamento di Obra Públiko pa sa e status di e permiso di konstrukshon. Segun Minister Herdey su persona ta duna kua i tur esnan ku ta kritiká e rason na e momentonan aki. Un reply ariba un request. E bo por hasta standarisá nan. Si tin kosnan speshal bo ta hink'é aden. Ke mi bon tin ora di tin un batayon di hende nobo i un computer djaki te aya, e sistemanan ta bin kuné. DLV ta usando bay usa un sistema cu yama tereno. E loke nan ta bay usa ta un parti di e capacidad di e programa. E nan por hopi mas cos. Ora nan us'e, dip us'e, DW, ta nifica nan tur tres ta usa e mesun software. Awor kisai no ta e caso. Lamentablemente algun di e departamento no tin un ni un database di tur e hendenan ka hasi hasi peticion. Dus e no ta bon. Mi ke bisa lubida pasado, nos no mester lubida pasado pasobra hamas den estado di tecnologia e caminda Aruba ta esaki ta inaceptabel. Mi ta duna cua y tur otro hende cu critica full rason. Esaki ta consecuencia di añanan largo di djis scucha tende pero haci nada. Recientemente Minister di Asuntonan Economico, Sr. Geoffrey Wever, a anuncia cu entrante dia 5 di augustus lo cuminsa oficialmente e control ariba cumplimento di prijs maximo di 1.300 producto di canasta basico. Minister Wever ta elabora mas ariba e supervision di ley di prijs. Na comunidad sa, nos tin canasta basico, cu ta 1.300 producto, cu ta wordo regula di gobierno. Anto, ora cu tin discusion den comunidad cu prijs nan ta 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 birando caro, tin 1.300 producto cu comerciantenan mes no por dicidi kico e prijs ta. Nan tin cu demostra nos kico nan loke nan yama landing cost di producto ta, dus kico ta nan costo pa e producto yega Aruba, dus compra, transporte, seguro, cuanto a costa invoerrechten. Anto ora nan ta haya un importador ta un groothandelsmarge, anto e retailer, dus un supermercado, un minimart, ta haya un kleinhandelsmarge pa nan cover nan gasto operacional. Nan tin cu paga nan gasto di entrada aki cu nan ta haya riba cada producto. Anto ora tin un prijs maximo pa cual nan por bende e producto. Dus nan no por bisa ora mi ta bay gana 2 florin extra di producto, sobre ta tanto cen nan mag gana pa cada item. Esaki pa 1.300 producto, nos tin tur esaki inventarisa y nos tin un departamento cu ta controla e supermercadonan, y minimarketnan, y groothandelsnan, pero locual cu nunca nos ta tin ta e autoridad pa actua contra nan. Dus ora cu nos controleernan ta bay, nan ta check e pregunta e prijs di producto, pero si e nan no ta cumpli, unico cu nan por haci ta bisa comerciante pa baha. Nan no por pone un boete, nan no por spanta, nan no por. Anto, ora nos bisa pa gobierno di Aruba ta importante pa prijsnan di productonan ta keda pagabel pa nos hendenan. Y nos ta pensa ora cu nos kier garantisa tambe cu e prijs cu nos ta stipula como prijs maximo di canasta basico wordo respeta a pie de la letra. Y e unico manera pa nos por haci esaki ta door di introduci handhaving y toezicht. Y esey nos a haci e cambio di prijzenverordening y introduccion awor aki di e landsbesluit aki, cu ta drenta na vigor dia 5 di augustus, cu ta nifica cu ora cu nos controleernan bay nan ripara cu e comerciante no ta cumpliendo cu e prijs maximo cu nos establece, nan por wordo sanciona, nan por haya un boete, segun tin un maximo di 25 mil pa infraccion op termijn. Naturalmente, no ta bay di biaha na esey y mi tin visto tambe cu tin hopi, hopi comerciante y mi ta dispuesto di mas cu un pone mayoria, por ta un 90, 95% di comerciantenan ta cumpli, pero tin un grupo cu no tur ora ta cumpli. Anto, pero ora esun cu ta wordo benadeel ta e consumidor, nos hendenan, y nos no kier esey. Dus, ora, a partir di 5 di augustus, ora nan por cuminsa multa, pone sancion contra esnan cu no ta respeta e leynan di prijsnan di canasta basico. Y asina nos ta garantisa cu e prijsnan pa nos hendenan ta keda pagabel y cu tur hende ta cumpli cu locual gobierno ta stipula. Y lo tin un fase di transicion, pero nos ta kere cu un biaha cu esaki drenta na vigor, tur comerciantenan lo bay tuma e ora e canasta basico mucho mas na serio y bo lo bay wak ora cu infraccionnan lo bay neem af, lo bay tin cada dia menos infraccion pasobra e comerciante sa cu si nos por demostra cu ta un patronchi, cu nan lo por wordo sanciona. Recientemente Telenoticia a hiba un entrevista cu Minister di Husticia y Integracion señor Arthur Dowers tocante peticion di permisonan. Minister Dowers a pone enfasis cu personanan cu a ricibi permiso pa un aña tin e responsabilidad pa durante e periodo aki regularisa nan situacion y busca un persona pa firma pa nan den e trayecto regular. Minister Dowers ta elabora mas. Tur permiso a continua semper, nos nunca ta tin un paro riba e cantidad e permiso. Semper ta tin posibilidad pa bo pidi permiso. Pa cuminsa, tur hende tin mag di pidi un permiso, entonces ni como no mag di pidi, nos por prohibi bo di pidi permiso. Esta number un. Number dos ta, loke a tuma lugar na dado momento ta cu pa e permisonan di trabou y cierto y sigur cierto tipo di trabou a bisa cu no lo duna permiso pa esenan pasobra cu tin un gran cantidad di persona riba na Aruba y cu ta disponibel pa e mercado laboral cu lo por bina den marca mende permisonan ey. Awor nos a awor ki nos a sna leu cu nos tin un un database di basta hende cu ta feite buscando un dundor di trabou y den momento aki nos ta haciendo esfuerzo pa ora cu un hende bin pidi permiso pa nos pone nan den contacto cu esnan cu tin e database aki y pa nan yega na informacion pa nan por haya persona pa traha. Hopi importante pa realisa ta cu e grupo di personanan cu a haya permiso pa un aña, cu a nan tin e obligacion pa dentro di e aña aki nan logra nan haya un persona pa firma pa nan den e trayecto regular. Entonces si esey no tuma lugar e permiso ey caduca e ora ey e persona ey ta perde su derecho a estadia legal na Aruba y e intencion no ta pa nan keda ilegal di nobo. E persona ey lo wordo solicita pa bandona e pais si nan no a logra haya nan vergunning regular. Na claro cu e no ta un straf, pero bo tin cu bay pasobra bo no tin vergunning y si den futuro un dado momento bo logra na haya un firma lo bo por bini bek. Pero fact ta keda si, nos ta trahando awor aki mas y mas na regula e mercado pasobra ta tin un periodo cu tin gran cantidad di hende ilegal na pais Aruba. Mi tin cu bisa cu aunke cu esaki a baha drasticamente, bo ta mira cu ainda tin hende y tin hende cu no ta comprende reglanan. Si un persona, por ehempel, siman pasa nos a hala den dos, no, nos hala den un permiso pasobra e persona tabata envolví den aktonan dus no bon i nos haña nos konfrontá tambe ku diferente persona ku ta, kon ta bisa, bini akinan i bai traha sin ku nan tin derecho di hasi esaki i nos a bisa e donadó di trabounan ku un hende no por traha si abo no dun'é e posibilidat pa traha. Ke men nos a perkurá awor aki pa e personanan ei ta riba avion pa nan bandoná pais Aruba, pues pa nan ta wòrdu saká. Pero e doño di trabou ki tambe por konta ku un multa mi ta kere basta severo den e dianan ku ta sigui i nos lo bai evaluá tambe si mester presentá e kaso aki na Ministerio Públiko komo kiera ku e fasilitamentu di e presensia di ilegal na e pais i foral si ta un hende segun mi ku hasié un biaha kaba e ora ei mi ta kere ku tin base pa Ministerio Públiko lógikamente dentro di e kuadronan di e e kantidat di trabou ku tin tira un bista riba esei tambe. Tambe Minister Dowers a enfatisa durante entrevista cu Telenoticia cu personanan cu nan permiso a caduca mester cumpli cu e siguiente pasonan pa regularisa nan estadia. Si e permiso caduca e persona ta perde su derecho pa keda legalmente na Aruba y mester bandona e pais. Minister Dowers ta indica tambe cu si e persona aki cu permiso caduca wordo deteni pa autoridad, Pa nan estadia ilegal por hay un prohibicion pa drenta Aruba. Ademas, minister a informa cu e procesamento di permisonan a wordo agilisa. Un hende cu haña un permiso tin derecho di keda pa e duracion di e permiso. Na momento cu e permiso a caduca, si bo no a logra haña un firma nobo, y mi ta recomenda tur hende no laga e permiso caduca of no laga e ultimo dia. Si awor ki caba, nos sa cu tin cierto di permisonan cu por bay caduca na october, e segun mi, ya, fin di october por ta e prome di nan caba lo por caduca. Esei ta nifiká ku e hendenan ei mester perkurá pa nan tin un un firmante nobo. Si bo no ta logra esei, e ora ei ami lo rekomendá nan pa nan, ya, bandoná e pais pasobra nan ta bira ilegal. I si bo wòrdu agará ilegal, bo ta wòrdu deportá. E ora ei ku un prohibishon pa bini bèk. Si bo bai bo mes, bo por bin bèk e siman despues ku vakansi si bo ke, bo bin bèk solisitá pa un vergunning. Loke bo no por hasi ta bo no por traha pasobra bo no tin permiso pa traha. Nos tin promé permisonan ku ta sali awor dentro di tres, kuater siman, men ku ta hopi lihé. I nos tin tambe permisonan ku ta un prolongashon di permiso ku ta sali den un ora. Ke men si bo bai prolongá bo permiso e ta posibel pa bo hañ'el i nos nos tin prueba di nan ku a sali dentro di segun mi un ora ku e persona a solisitá e permiso. Si tur dokumento tur kos ta na òrdo, proseso ta bai hopi mas lihé. Ke men tin un mehorashon konsiderabel pa loke ta e aspekto ei. Nos ta trahando hopi duro ainda riba e echo ku mester mehorá e servisio si. Y ora nos bolbe, demanda pa tratamento relaciona cu salud mental a subi na Aruba, tambe entre hobennan. Despues di break nos tin mas noticia. cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6:30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera Plana, el mundo en tu pantalla. Den cuadro di mehoracion continuo di calidad di cuido di salud, Inspectie Volksgezondheid Aruba, IVA, ta organisando e Quality of Healthcare Conference, Risky Business, dia 18 di september 2026. E conferencia aki lo reuni profesionalnan den e sector di salud y otro stakeholdersnan pa trata temanan manera concientisacion y maneho di riesgo, seguridad di pashent, como tambe ta enfoca riba maneranan practico pa mehora e calidad y seguridad di cuido. Durante un entrevista cu beleidsmedewerker di IVA, Carolina Tilspan, ta elabora mas tocante e conferencia aki. Cada pasa 2 aña nos organisa un Quality of Healthcare Conference IVA. Anto, eigenlijk e meta di esaki ta pa nos por tin un espacio unda como inspectie nos por trece dilanti temanan cu nos ta importante, cu nos ta wak door di diferente trends dan eigenlijk den nos cuido, cu nos ke trece atencion na dje. E aña aki nos tin un biaha mas na september, anto e biaha aki yama Risky Business. E nomber ta catchy, pero e meta ta eigenlijk para keto riba locual cu ta e riesgonan den cuido medico y ora nos bisa para keto e parti reconoce nan y no solamente reconoce nan, pero con pa bay om cu na momento cu ta reconoce nan. E conferencia aki ta pa tur dunador di cuido, pero tambe personanan cu ta traha den cuido, como por ehempel quality officers nan, beleidsmedewerker nan, personanan cu ta traha riba e manehonan di calidad y seguridad di cuido. Normalmente ta yena lihe, normalmente ta yena den algun dia, pero nos tin cu bisa cu e biaha aki nos a habri inscripcion, anto den 4 ora y mei nos a yena completamente. Manera nos a menciona, ta gratis, pero tambe e parti di acreditacion mi ta kere ta algo hopi interesante. Nos tin un waiting list, si, unda hende por registra, cu si un persona bijvoorbeeld ta cay afo, nan por registra riba nos social media, riba nos website, nan por haña e link aki, dus hende por registra riba nos waiting list. Pero sigur nos ta hopi contento pa cu tin hopi interes, no solamente den e tema di maneha riesgo, pero tambe pa scucha di otronan, no? E conferencia ta mitar dia, tin presentacion, anto otro mitar dia ta breakout sessions, unda cu eigenlijk tur hende tin oportunidad pa comparti, pero siña di otro tambe. Fundacion Salud Mental Aruba, Respaldo, tambe a tuma nota cu e demanda pa tratamento relaciona cu salud mental en general ta subiendo aki na Aruba, esaki ta encera hoben y muchanan. Caroline Hart, director di Respaldo, a indica cu esaki ta creciendo, pero e capacidad di personal pa atende cu esnan cu ta pidiendo tratamento no tin. Segun señora Hart, Respaldo ta mira adiccion como un problema di salud mental, manera hopi otro instancia na Aruba y pais den Reino. Asina cu na Corsou tampoco adiccion ta wordo reconoci como malesa. E ta wordo subsidia tambe, mescos cu na Aruba, e ta wordo subsidia via otro canal di subsidio, pero di parti di Respaldo, nos standpunt ta cu adiccion ta un malesa. E ta cay den nos DSM codering tambe di psikiatria cu nos ta usa. Dus nos psikiaternan ta considera adiccion un malesa. Unico cos e no un malesa cu ta wordo subsidia como malesa. Well, semper nos tin casonan clientenan en comun cu ta hunto, dus e double trouble nan cu tin un parti di adiccion y un parti di psikiatria. Y esey nos ta purba acapara mas miho cu nos por den bienestar di pashent. De sigur prome ku un pashènt wòrdu admití na Sentro Colorado, Stichting Hunto ta pidi nos yudansa, sea ta pa detox òf si e pashènt por ta ta agresivo i pa òf pa rule out ku no ta sikiatria so, nos ta neme òp, nos ta opserv'é e ora e sikiatra ta duna su opservashonnan, anto ban bisa ora ku Psikiatrikamente e ta stabilisá e ora e por bai pa Stichting Hunto pa e parti di adikshon. Esei semper tabata asina i te ku dia djawe nos tin e samenwerking ei ku Stichting Hunto. E Crisis Team di Respaldo y Cuerpo Policial ta existi desde october 2024, un aliansa entre e dos organisacionnan pa asina yuda na momento cu un patruya haya nan den situacion cu un ciudadano cu por tin un comportacion dificil pa identifica pa cual den e caso aki ta tuma contacto cu Respaldo pa asina un personal por duna e sosten telefonicamente of presentando na e sitio di sucedido. Caroline Hart di Respaldo ta splica mas encuanto e coordinacion aki. Pa coordina e trabounan, ken tin e regie, ken ta tuma over na ki momento. For di aña pasa september nos tin un conceptprotocol, un samenwerkingsprotocol. E ta eigenlijk un driehoek protocol entre Respaldo, KPA y e ambulancedienst di IMSAN. Pasobra e transport ta sosode hopi biaha cu ambulans. Y nos ta eigenlijk back and forth cu KPA. Nan ta duna feedback, nos ta bolbe lese, nos ta duna comentario. Anto awor aki nos ta den e ultimo fase, e ultimo concept ta den man di leiding di Cuerpo Policial. Y nos a comprende cu ya nan tin cu bay di un meneer Leer den staf di Cuerpo Policial cu nan ta bay neme door, ta tin un par di hende cu vakantie m'a comprende, anto e pa duna nos e ultimo feedback pa asina wak ki dia nos a bay over na firma esaki. Pero e ta hopi importante pasobra ora ey tanto pa e straatdienst di Cuerpo Policial y pa e enfermeronan di respaldo cu ta haci e servicio ambulante ta tin duidelijkheid con e samenwerking tin cu bay. Dus, pero no ke samenwerking a stop, dus nos ta yama Cuerpo Policial ke tu bay si mester asistencia, nan tambe ta yama nos ke tu bay, pero ainda e protocol no ta firma. Pa motibonan di privacy nos no por comparti ken ta nos pashent, ken no ta nos pashent, esey ora cu Cuerpo Policial yama pa un asistencia, anto nos ta wak den nos sistema si e ta un pashent, e ora ey nos sa con pa deal cune y nos ta informa si. Pero no ta paso un pashent bira malo e por depende ki sintomanan e ta presenta no un ta paso e ta pashent di respaldo automaticamente tin cu actua un bepaalde manera depende ki sintoma ki ta e comportacion cu e pashent ta presenta e ora segun esey ta actua. Lotto Aruba ta informa cu pa djobierna 21 di augustus ta bo chans pa gana 625 mil florin cu Mini Mega y cu dos florin mas bo por gana e suma di 275 mil florin extra ku ta pone e jackpot bira 900.000 florin ku Mega Plus. Tambe kore kumpra mañan mes kumpra bo numbernan di suerte na bo rebendedor favorito i òf Lotto Online. Komo tambe awor bo por usa Pay.away pa bo gana semper ku Lotto, e loteria di Aruba. E televidente mas aki un ratu Horacio Oduber Hospital ta honra na empleado di luna. Haya sa Ken esaki ta? Tambe web Aruba NV conhuntamente cu diferente partners ta duna bek na comunidad durante entrega di motornan Racep. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mixed cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posibel pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason i tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Horacio Oduber Hospital un bes mas ta reconoce nan trahador di luna, Cyriel Diaz, actualmente team leider di e departamento di patologia na Lab HOH, a pensa cu e lo ta drentando un reunion importante pa asina haci un presentacion. Pero pa su sorpresa, su famia, colega y miembronan di hunta di directiva, Gregory Cruzé y Jaco Vroegop, to a ta en espera di su persona pa dune su sorpresia cu e ta e Horacio Oduber Hospital su trahador di luna. Ami ta Cyriel Diaz y Hospital semper t'ey. Mi tin 5 aña ta haci trabou. Mi a cuminsa como analist, anto despues mi a bira teamleider. Mi por bisa ya mi ta gusta mi trabou, mi ta siña mi trabou, mi no sta kinada eigenlijk pa e mihor pa e pashent. Semper ami ta pensa cu si ami mes bira mal, mi famia bira mal, conoci bira mal, nos kier pa tin e miho cuido y e miho cosnan. Mi ta bin cuminsa mi trabou tur dia ora yega, check in cu hendenan, wak con ta bayendo, kico ta pasa, pasobra si mi ta atrasa mes den mes, e ora tog mi ta haya feedback di mi werkvloer. Mi ta zorg pa tur hende tin tur cos cu nan mester pa nan por haci nan trabou y ya, mi ta wordo yama pa delaster un cos y nos sa tambe cu ami so no por haci trabou, dus eigenlijk nos ta full un team di chikito pa e grandi, tur hende ta importante, cosa keremi si un hende cay afo bo ta sinti el'i. Nos main focus tur dia nos main trabou ta sigur pa brinda e mihor calidad cu tin, sowieso pa check tur e controlnan tin in place, nos ta wak tur e afwijkingnan cu nos tin, pon a pak nan esakinan op, nos ta acredita pa ISO un cinco uno ocho nuebe, dus nos ta mantene esaki, nos traha hopi duro incansablemente y mi por bisa tur hende tin un parti den esaki. Bien. Bueno, empleado di luna di juli, eigenlijk bo ta fout augustus, pero ta juli, ta juli 2026. Bo a nomina door di bo coleganan, bo afdeling. Mi sa cu bo no ta keda in the spotlight, esei ta duidelijk. Pero, pero bo ta un persona cu ta cumpli cu nos balornan di trusted. Bo ta echt un team player. Si nos mester di bo no solamente patologia pero otro afdeling semper bo a jump in pa yuda. Nos hopi agradecido p'esey. Laboratorio ta echt agradecido. Gerda tambe. Mi colega Jaco nos hopi contento cu bo display di trabou. Bo ta go di extra mile constant. Bo ta hende cu nos por confia riba dje. Bo ta comprende laboratorio, bo ta comprende hospital. Dus p'esei bo ora nomina y bo acepta como empleado di luna. Wel, e surprise a bay hopi pret en eigenlijk mi no a verwacht e mes. Mi a haya un poco raar cu mi manager ta bisa tin un introductiedag, un presentatie op kort termijn. Ja, mi ta gusta ta prepara pa esaki. Anto ja, el bisa mi no worry, mi meta drecha PowerPoint. No, hopi great. Mi ta mi ta aprecia masha hopi mes cu mi coleganan a nomina mi y sigur reconoce e trabou cu ta wor haci. Sigur mi ta haci'e cu mil amor. Anto ya, tanto palabranan bunita cu a ser bisa, dus mi ta masha agradecido p'esey. Serial 24 shete tur dia di aña t'ei pa lab. Bo por yam'é ki ora ku ta, pakiko ku ta, e semper t'ei. Serial hopi pabien, bo meresé! Nos semper t'ei! Nos semper t'ei! Nos di Telenoticia ta presente na e klas inaugural di e programa di pre-nursing pa nursing di Xavier University School of Medicine Aruba. Durante e evento e grupo di studiantenan a duna inicio oficialmente na nan trayectoria educativo den e sector di cuido di salud. The entire program was designed in such a way to impart you all the knowledge, the skills, confidence you need to begin the next bridge that is supposed to be the Bachelor of Science in Nursing program. So I'm fully confident that our uh, dean and faculty have prepared you enough to begin the next phase of the journey smoothly. But remember, when you start the BSc nursing program, it's another bridge, but little difficult. Like you play the video games, you know, you're going up a higher level. So what will make you successful during the BSc nursing program is some of the things uh, that the Dean Bonnie has emphasized. To have the curiosity about learning. You're never too old to learn. I think it's very important to, like uh, Dr. Posse said, nursing is a passion, it's in your heart. I've been working 35 years in nursing. I was director, like uh, Mr. Post said. I work in the hospital. I study in Holland. I work at the White Yellow Cross, as you know, but I also work at the PAS, at the psychiatric care, it's usually called PAS at that time. Now, now it's Respaldo. I was there, the head of nurse. But the passion is in your heart. And you have to carry that on every day. A lot of patience. Patience, because when people are sick, they always, you know, they have the pain, they're crying, you know, and that's for you, for the, for the coming years, a lot of patience. The important thing is to keep learning. Ask questions. Do not be embarrassed to say, I don't know. In healthcare, pretending to know something can be dangerous. Asking for help is not weakness, it is professionalism. And remember something else knowledge will make you competent, but kindness make people trust you. One day, a patient may not remember the name of the medication you gave. They may not remember the number of the, on the monitor, but they may remember that you held their hand when they were scared. They may remember that you spoke to them as a person, not as a diagnosis or a room number, like the liver is walking, will take a picture, you know? Y televidente manera nos a indica ayera den Telenoticia, web Aruba NV a aumenta su capacidad di produccion di energia te na 230 megawatt durante e entrega oficial di e dos motor Racep nobo como muestra di aprecio y celebracion pa finalisa e proyecto aki. Web conhuntamente cu partnernan Wärtsilä y UTLT General Contractor a haci donacion na Aruba Sport Unie E Fundashon Ultimo Deseo Aruba, aso a indiká ku e kontribushon aki lo bai pa kumpra un scrubber dryer pa mantenshon di Sentro Deportivo Betico Croes. E Fundashon Ultimo Deseo Aruba su kontribushon lo bai pa un ambulans pa asina transportá e personanan den un estado di enfermedat terminal i òf ku ta na kama. Un bunita gesto, mas ku klaro di parti web Aruba NV, konhuntamente ku su partnernan Wärtsilä i UTLT General Contractor. E televidente aki un rato den Internacional Presidente di Colombia ta presenta e plan Milager di Reconstruccion. Tambe Prins Harry y Meghan ta bandona Merca despues di seis aña. Tur esakinan y mas na caminda. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tanto di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba, tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan t'e símbolo ku Papa Dios kèr p'e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño. Y duna nan e miho mercancia cu bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edicionnan. Tur luna nos ta presenta bo e miho productonan pa nos baby y famia, tanto na Little Ones, Little Kingdom y Baby Palace. Esaki ta bo edicionnan di nos babynan, akinan na Aruba, na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom y Baby Palace. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Den nos segmento internacional y despues di un siman di e temblor na Colombia, Presidente Abelardo de la Espriella a informa mas tocante plan nobo, esta e plan Milager di Reconstruccion. Ademas, hefe di inteligencia di Ecuador, Michel Sensi Contigui, cu su casa y un grupo di turista a fayece den un accidente aereo na Kenya. Y despues di biba seis aña na Merca, Prins Harry y Meghan lo muda bek pa Inglatera. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Una semana después del terremoto que golpeó varias zonas del país, el presidente Abelardo de la Espriella anunció el Plan Milagro de Reconstrucción como uno de los primeros pasos a seguir. He encomendado al ministro de Vivienda, Jaime Andrés Beltrán, el Plan Milagro de Reconstrucción. Es un plan que une al gobierno nacional, a los constructores, al sector financiero, a las aseguradoras, a los gobernadores y alcaldes de todo el territorio nacional. También hizo un llamado a los constructores y empresarios del sector a donar sus utilidades en los proyectos de las zonas afectadas. Al sector financiero le instó a bajar las tasas de interés para facilitar que quienes hoy no tienen nada accedan a un techo digno. Y una promesa para aquellos que lo perdieron todo. No están abandonadas, no están solas. Habrá subsidios de arrendamiento, alivios en servicios públicos y un programa de vivienda nueva y mejoramiento bajo el concepto Vivienda Milagro. Haremos el censo, caracterizaremos cada caso y entregaremos soluciones concretas para todos los colombianos afectados. En esa línea ratificó que decretará el estado de emergencia económica junto a otras medidas para atender una tragedia cuyo impacto, según estimaciones técnicas de una firma privada, asciende a 30 billones de pesos. He ordenado crear el Fondo Milagro para estructurar desde allí todo el plan de reconstrucción de la patria. Me estoy inspirando con todo el equipo económico en el FOREC, que atendió el terremoto del eje cafetero, para replicar los aciertos de ese fondo y evitar los errores que se cometieron en ese momento. En su balance elevó a más de 120.300 las familias afectadas en 450 municipios de 15 departamentos. Cerca de 26.000 viviendas destruidas e impactos en 285 centros de salud y 2.838 establecimientos educativos. De la Espriella se comprometió a garantizar que habrá transparencia con el manejo de los recursos. Priorizaremos cada peso para las víctimas. No hay en mi gobierno tolerancia alguna con la corrupción. El que se atreva a tocar un peso de eso, se las verá conmigo directamente. El que le meta la mano a la plata pública será castigado con severidad como corresponde. El mandatario aseguró además que desde el Ministerio de Hacienda se activó un primer desembolso del Banco Mundial por 200 millones de dólares. También agradeció a los 21 países que han ofrecido su apoyo, que según detalló, incluye 138 rescatistas en terreno, 24 de ellos estadounidenses. Novedades son que el pronunciamiento de gobierno tardó en llegar tras el fallecimiento del director general del Centro Estratégico de Inteligencia CIES, Michele Sensi Contugi, en un accidente aéreo en Kenia y de su esposa también el fallecimiento de Stephanie Holahan, pues el gobierno emitió un comunicado 12 horas después de que ocurrió este accidente. Es lo que se ha conocido de forma oficial, que son prácticamente expresiones de condolencia, como lo han hecho también los ministros, como la ministra de Gobierno, el ministro del Interior, también la vicepresidenta de la República, María José Pinto, y otros exfuncionarios como Nils Olsen, que fue presidente de la Asamblea Nacional, y también el expresidente de la República, Guillermo Lasso. Sin embargo, hasta el momento ni Cancillería ni Presidencia han comunicado información acerca de qué trámites están realizando en la vía diplomática, es decir, la Cancillería y las embajadas, para repatriar los cuerpos de Michele Sensi Contugi y su esposa. Quienes sí se han pronunciado han sido asambleístas de diferentes bancadas, lo hicieron en el Palacio Legislativo, que a propósito, quien es la titular de este poder del Estado, Michelle Mancheno, dispuso que la bandera en el Palacio Legislativo esté a media asta desde hoy y durante 3 días en señal de luto y consideración a la familia de Michele Sensi Contugi. Hay que decir además que Michele Sensi Contugi es del círculo más cercano del presidente de la República, Daniel Noboa. Él, antes de ser funcionario, fue empresario y su esposa es una reconocida diseñadora de modas aquí en el país y incluso Michele Sensi Contugi es padrino de uno de los hijos del presidente de la República. Estamos a la espera entonces de que el gobierno nacional indique qué es lo que ocurrirá con los restos mortales de este alto funcionario que, como lo dijimos, es parte del círculo cercano del presidente de la República, Daniel Noboa. Prince Harry and Meghan are reportedly planning to return to a private residence outside of London later this month. Their children, 7-year-old Prince Archie and 5-year-old Princess Lilibet, are enrolled for classes in Britain this upcoming term, according to the British newspaper, The Telegraph. He did talk about how brilliant the schools were in Britain. He also talked about he thought that the sense of community was really important. The couple fled from the United Kingdom to the U.S. in 2020 when they stepped back from the responsibilities linked to the crown. He won't be returning to his royal role, even if he wanted to. The king has made it very clear, and I'm sure that Prince William has made it even clearer, that that isn't an option. King Charles was made aware of the situation on Sunday. Insiders say the king's cancer diagnosis may have led the Sussexes to come back. When they were at Highgrove, face to face, close up, I firmly believe that Harry saw changes in his father, and that helped kind of move the dial. While the king is reportedly happy that he'll be able to spend more time with his family, there still may be tensions between Harry and his elder brother. I think in William's head, he's just now set on the idea that it's him and Kate and the 3 kids that are now the future of the monarchy, and Harry has no part in that. E televidente sa que toda telenotícia para noite seguir em sintonia de Telearuba para melhor programação. Siga informar e conectar conosco via Facebook, Instagram, YouTube e riba nosso website telearuba ponto v. Camina por mira nossa última notícia e programa na On Demand. Boa opinião é importante para nós. Compartilhe sugerência ou notícia conosco via WhatsApp e com riba nosso website. Passe uma feliz noite e nos espera vos um outro dia com outra edição de Telenotícia.